Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wahdina wa waffiqna ilal haqqi wa ila tariqil mustaqim. Wa afina wa'fu anna ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala, alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin, sadaqatin jariyah, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin salihin yad'u lahu, aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Al-mukarramun wal muhtaramun, para alim ulama, para guru-guru agama, Guru Akhi dan serombongan dari Kampung Melayu, dan keluarga Bapak Subhan, sekeluarga Bapak, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah, senantiasa kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmat dan karunia-Nya, sehingga pada malam hari ini oleh sahibul bait mengundang ulun dan sampian barataan atas mengadakan haul yang ke-12 dari orang tua beliau, Marham Kusasi bin Ahmad Kusasi Amir. Mudah-mudahan beliau di alam barzah nanti dengan adanya ini haulan sebagai kenangan daripada anak yang solih yang selalu mengingatkan daripada orang tua, karena kalau bukan anak solih kada mungkin baaruahan, batahlilan, lupa kuburnya pun kada ingat lagi. Nah, jadi nang mengadakan haulan, alhamdulillah, mudah-mudahan yang meninggal dapat berkah, rahmah, ampunan, maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kelapangan di alam barzah, dan dikumpulkan nanti dalam surganya nanti bersama-sama orang-orang solih dan solihat sekeluarga. Amin ya rabbal alamin. Dan juga kita yang ditinggalkan, mudah-mudahan diberikan kesabaran, ketenangan, dan dikabulkan segala hajat, wabil khusus hajatnya sahibul bait sekeluarga. Salawat dan salam juga kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, sahabat, serta orang-orang yang mengikuti jejak langkah beliau ila yaumil qiyamah. Nah, kita zaman sekarang sudah Islam yang berada di penghujung zaman, di mana ajaran Islam sudah banyak bermacam-macam. Nah, karena sudah disabdakan oleh Rasul, akhir zaman umatku menjadi 73 golongan. Hanya satu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, Ahlus Sunnah wal Jamaahnya pun sudah suram jua, nang mana bujur-bujur Ahlus Sunnah. Karena mengaku Ahlus Sunnah wal Jamaah, Cina pun mengaku Ahlus Sunnah jua kan terlalu banar. Cina padahal kada napa-napanya. Ini kumpulan rombongan umat Islam nang ada Ahlus Sunnah. Kalau non Islam tuh tidak ada Ahlus Sunnahnya. Nah, bersunat gin kada ini. Ini ya, istilah pisang tuh nang dimakan nang bekuyak jua nang nyaman, mun non kulit-kulitnya diuntal, warik gin bekuyak nang nyaman. Nah, hadirin rahimakumullah, mudahan kita sehari demi sehari diberikan pengertian oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena yang namanya hidup ada matinya. Kada mungkin di dunia balawasan. Lagi akhir zaman, kata Rasul, umatku antara 60-70 selesai sudah. Nah, ini almarhum lahir tahun 1958, meninggal tahun 2008, 60 tahun umur. Nah, kada sampai 100. Mun dibanding Nabi bahari, paling dikit Nabi Isa 33 aja meninggal. Nang kawin gin kada sampat Nabi Isa. Jadi nang belum kawin ada aja kawan. Hanya Nabi Isa masih belum kawin jua sidin, kena inya turun ke alam dunia, jadi sabar aja tahan lah. Kada kawa pang sistem mahadang. Karena apa yang terjadi di alam dunia ini semuanya ada ketentuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istilah bahasa tauhid itu kada keluar daripada qada dan qadar dari Allah. Qada ketentuan Allah di Lauhil Mahfuz, qadar kenyataan di alam dunia. Nang qada tadi ngarannya suluhi qadim, nang kenyataannya ngarannya tanjizi hadis. Sudah ada aja catatannya, cagar ini, cagar ini sejak kita dalam parut uma. 40 hari nang ketiga ini ditulis segala-galanya termasuk jodoh. Jadi bukan pacar yang menentuakan jodoh. Banyak aja nang pacaran mulai TK sampai aliyah ternyata jodohnya tak lain. Nah, karena bukan pacar yang menentukan. Bah, mulai TK kenalan pacar. Ini gampang, kada alangan tanggung lagi, sakalinya arang kawinnya ka lain. Nah, ya, artinya ini ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tarik Ahlus Sunnah wal Jamaah jalan dua. Pertama berdoa dan yang kedua berusaha. Doa dan usaha ini kada kawa ditinggal. Barang aja usahanya napa kah, asal berjalan keluar dari rumah, ada aja rezeki kita, insya Allah. Mun bertahan di rumah aja kada mungkin ada rezeki. Nah, makanya mengadakan haulan nih di halaman rumah. Ini bila di halaman ini luas rezekinya. Nah, belum tuntung ceramah sudah keluar rezeki. Alhamdulillah. Nah, nang bacaannya kada kawa biar dapat di sini kada sampai jua. Nah, bertahan kayaknya biar ini tuntungan kah sudah aja lah. Belum. Nah, ini hanya berdoa dan berusaha. Nah, sikap orang yang beriman, alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apabila menimpa satu musibah, saya mengucapkan innalillah, sungguhnya kita ini untuk Allah dan kepada Allah tempat kembali. Nah, kada ada nang abadinya dalam dunia ini. Makanya hidup di dunia ini pian serba salah. Nah, ulah rumah padahal arsitek dari luar negeri dipakai. Mbah sudah didiami tang ada kurang ya kan. Nah, itulah memang sifat dunia nang kaya itu. Nah, bila sudah dipakai, digunakan, difungsiakan, musti tang rasa kekurangan ya. Nah, kawin asa mes banar memilih bini sudah, rasa solehah banar sudah. Nah, sampai-sampai ditakuni kawan, ikam nih menilai bini solehah di mana pintangan? Aku mulai kenal sampai jatuh cinta kada pernah melihat inya bapacul jilbab. Ternyata limbah kawin bapacul jilbab sekalinya telinga kadada sebelah. Nah, ada aja kekurangan. Nah, kaya itulah nah, sifat dunia ini. Makanya hidup berumah tangga, nah, karena istilah kekurangan, laki bini itu berelaan aja. Nah, ngarannya gin pas sudah terpakai. Nah, asa panjang aja sakalinya kehandapan jua. Napanya aja. Iya, kalau disambung nih disambung. Iya, mun kayu kawa disambung. Mun besi kawa dilas, mun urat kada kawa dilas, kada kawa disambung. Manapa seadanya. Jadi sifat dunia kita dua macam aja jalur. Pandai bersyukur dan pandai bersabar. Bila merasa nyaman syukur, bila kada sesuai lawan keadaan bersabar. Bini kemasinan menggangan, sabar ya sudah. Jangan halulung-halulung, tahu aja aku nih darah tinggi masin nang kaya ini menggangan. Oh, handak mati aku aja. Kada pang jar nang bini, aku tetap aja sayang lawan ikam yang ai. Wah, ayang papi, ayang mami. Kada kawa pang, nang ngaran istilah terdahulu laki bini itu pasti aja pang sudah. Kada laki bini terdahulu, kada bini laki terdahulu. Maka rata-rata aja binian bila kematian laki pasti hamuk kada mau dimandii. Enggak, nang laki mati dah, haram nang bini kada mau dimandii. Nang bini mati pun nang laki kada mau dipatak. Nah, ini sama aja dah. Bah napa mahadang nasib ke depan bagaimana? Bagaimana ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Makanya berdoalah, jangan sampai kada berdoa. Nah, dalam hadis dikatakan tadi, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu." Anak Adam, manusia ini semuanya zuriat Adam dan Hawa. Kadada istilah pendapat daripada Buddha, manusia ini berasal dari monyet, ulun kada setuju. Kita ini dari Adam dan Hawa, dari abah mama, hasil hubungan gelap sidin. Nah, orang Urang laki bini jarang aja di kamar tarang, mesti kadap yang lah. Artinya hasil hubungan gelap. Iya, nang karancungkungan ini hasil hubungan gelap berataan. Inqata'a amaluh, putus amalnya. Ini bila sudah mati kada kawa. Aja nak baca qul huwallah sabigi kada kawa. Mbah wali-wali tu pang jar nang makamnya ahla darok seperti Syekh Saman Al-Madani. Bila urang ziarah membaca Quran, baca macam-macam, aku jar sidin umpat jua membaca Quran dan berzikir. Bapahala lah lagi? Kada. Nah, cuma sebagai tanda syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang bapahala tu dalam dunia, sekecil apapun amal ibadah kita dunia, akan diganjar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita selaku anak, bisi abah, bisi mama nang sudah meninggal, napa aja khususakan gasan abah mama. Pian hari Jumahat di masjid, tuntung sembahyang celengan jalan, buat dalam celengan 20 ratus misalnya. Niatakan gasan abah mama. Mbah, 20 ratus. Lumayan jua banyak ini. Mbah, 2000 ya kan. Cuma berniat, nah, cuma kada ingat aja berniat. Nah, inilah batin kita diserang oleh hantu. Karena niat ini adalah ibadah yang paling top dan ikhlas bujur-bujur. Niatun sholihah. Makanya urang-urang wali itu kadang-kadang pina tenang aja. Baamal ini kada, baca ini kada, tenang. Tapi ibadah urang tafakur. Dan niatun sholihah. Napa aja sidin terlihat, terdengar amal nang sholih, pasti sidin berniat. Niatun sholihah. Niatul mukmin khairun min amalihi, kata Rasul. Niat orang yang beriman lebih baik daripada amalnya. Sedikit niat satu dapat. Man hamma bihasanatin falam ya'malha kutibat lahu wahidah. Siapa berniat handak menggawi amal kebaikan kada sampat tagawi, nah, sudah dibari satu. Fa in amilaha kutibat asyra. Lamunnya begawi, taamalakan 10 ditulis. Nah, makanya niat nang baik jangan sampai kada berniat kita. Belum sampai masa haulan, nah, berniat aku handak umpat, nah, sedikit barang maumpatakan gasan haul. Apalagi haul abah, haul mama macam ini. Mun anak ni kada sholih kan kada mungkin mengganang. Apalagi akidahnya pulang akidah Islam jua, tapi teumpati akidah-akidah nang kada baaruahan. Kada kisah baaruahan sekali, duit elangan habis dibagi. Itu aja. Menggenang, mengenang nang mati, maka kasihan meninggali rumah, meninggali toko, meninggali motor, banyak banar peninggalan arwah. Haram kada dikenang sama sekali oleh anak buah nang masih hidup. Kenapa? Karena akidahnya itu Islam jua, kada sampai ujarnya. Kita insya Allah sampai. Karena Allah Ta'ala ni banyak banar bisi malaikat yang katanya seperti tugas spesial muasalat, ya ka istilah menteri itu menteri perhubungannya banyak. Nang tukang sampaiakan ni banyak banar. Nah, nang tukang anjur ke langit banyak malaikatnya. Nah, malaikat hafazah ngarannya. Nah, di langit ni pulang bejaga berataan, jadi kada kawa bebas jua. Nah, ya ka pakai tiket kawa maulah tiket ni kada. Nah, jadi kita alhamdulillah ni bapasubahan nang termasuk akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Buktinya baaruahan sidin ini. Nah, yang kada baaruah alahan pada urang bedum. Nah, urang bedum ada aja menyelawi, menyeratus yang mana. Menyepre lalu pian kalah lawan urang bedum. Urang bedum cuma begantung baterai banar di talinga. Dahulu wahini ampih jua begantung anu pakai gapitannya pang. Dalam salawar gapit pulang. Jadi aru-aru tegapit aja jadinya. Hadirin rahimakumullah. Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu, kada kawa lagi baamal. Illa min salasin, kecuali dari tiga perkara nang masih mengalir walaupun kita sudah mati, di alam barzah mengalir terus pahalanya. Nah, yang pertama shadaqatin jariyah, sedekah jariyah, bisi amal lagi hidup nang kada sing putus-putusnya, misalnya bawakaf gasan masjid, bawakaf gasan langgar, bawakaf gasan panti asuhan, bawakaf maulah jambatan supaya nyaman urang nyubarang, pahala terus nih. Selama masih difungsiakan urang, nang mati dapat terus. Nah, ayo kita masing-masing merista diri, adakah sudah bisi amal jariah nang untuk kita? Nah, sudah pang semalam jar, 100.000 membuat gasan masjid. Tabuat diumumakan kada? Nah, munnya tabuat nang diumumakan itu bisa rapai jua nih. Ya, nang sir ini, nang celengan lewat kita buat. Mun diniatakan gasan abah, gasan mama, berlipat ganda jadinya. 20 ratus tadi misalnya. Diniatakan gasan arwah abah, gasan arwah mama. Nah, tetap gasan mama 20 ratus, gasan abah 20 ratus. Gasan kita, Bang, 2000 aja. Ya. Wah, jar, dalilnya Quran jua ini. Napa di Quran? والله يضاعف لمن يشاء. Allah Ta'ala melipat gandakan orang yang Ia kehendaki. Nah, di antara orang yang dikehendaki, yaitu orang yang meniatakan tadi. Berniat gasan amal baik. Jadi jangan lupa niatun sholihah tadi. Jangan kada berniat napa aja. Bah, melihat seluan orang kawin, nah, mudahan aku kawin jua, handak berniat kawin jua. Napa niat kawin? Mengikuti sunnahnya Rasul. Nah, karena Nabi pang nang maulahakan kawin. Nabi Adam gin kawin jua sih, dalam surga lagi. Banyak niatnya, Abah Guru Sekumpul melajari niat kawin. Nah, dan lagi di antara niat kawin, handak memperbanyak umat Rasulullah. Apa ada gawi yang kata lagi, lailan wa nahara bighairi hisab pulang. Nah, artinya hubungan suami istri handak memperbanyak umat Rasulullah. Karena ujar Nabi, "Fa inni mubahin bikumul umam." Aku, jar Nabi, paling bangga, paling koyok karena di akhirat, di padang mahsyar, di surga, paling banyak isi umat. Nah, artinya kita niatan memperbanyak umat Rasulullah. Nafsu memang nafsu jua pang, kada kawa dihindari, mun kada nafsu kada mau bangun. Kada kawa. Nah, itulah istimewanya binian. Itu keistimewaan tangan binian, menjapai burung mati tahidup. Nah, ini istimewanya tangan binian. Burung mati dijapainya hidup. Tapi burungnya burung laki, Bang. Kalau kena bingung. Paham juga. Burungnya burung laki. Itu istimewa tangan binian. Nah, ini amal jariah ngarannya. Nah, ayo sudah kita, sadaqatin jariyah. Nah, nang kedua, au ilmin yuntafa'u bihi, ilmu yang diambil manfaat dengan dia. Ini jadi guru nih lagi hidup melajari orang, baik ilmu agama atau ilmu dunia. Nah, melajari orang menambal ban. Sampai sukses inya, jadi tukang tambal. Jadi jar kekanakan kampungan, bah, jar, biar berapa dapat sehari, iya menambal jua. Ini gawian tukang tambal nih. Nya ngaran manusia tadi pang ada pas sangka-sangka, ada nang luput, pintar tapi luput menyangka. Bah, buktinya kisah Palui, dua pal mahirit kendaraan, terdapat kawan bemamai. Uma, ni kampung sini jar kadada kah bapikir handak membuka, kasihan urang nang kamirisan nih. Ujar kawan, ada ja tadi di situ nah, ampat nah ikam lewati. Vulkanizer ada, tambal ban ada. Nah, bujur aja melihat teh unda jalan, ujar Palui. Cuma gitu unda ni nang miris kucus. Tulisannya situ tambal ban. Padahal sama aja ya. Kada mungkin pang mangaran ban miris ya barataan. Cuma kepintaran. Tapi kepintaran Palui kadang-kadang di rumah betulisan Insinyur Palui M.Si. Heboh jua urang kampung, uma ngini jar, SD ja kada tamat betulisan insinyur bawani-wani. Ya, ada nang wani mahual, Lui, Lui. Itu kawan tadi protes, nyawa ini SD ja kada tamat, bunyi batulis insinyur. Ah, ujar Palui, kada bulih buruk sangka tu. Unda tu menulis bujur aja menulis. Mun urang kuliah bujur aja IR Insinyur. insinyur. Mun unda ni kadada kuliahan, cuma IR tu artinya ini rumah. Nih. Palui ngaran unda. MSc ni gawian nang tadahulu. Napa MSc? Mantan supir camat. Kada badusta jua. Cuma selamatnya napa yu? Mau bahadap tu nah, hanya bahadap lawan Paluinya ya katimbul sangka-sangka, kada wani bahadap. Hanya setiap sesuatu tu arahkan ampun dirinya, kita timbul kena sangka ini, sangka ini. Laki, mesti laki sayang jua kita. Apalagi sudah sama bujur-bujur saiya sakata. Makanya ujar pepatah, kalau cinta sudah melekat, tahi giginya rasa coklat. Nah, mana katiaknya pun bau Hajar Aswad. Baunya sudah melekat kata ulang. Nah, ini. Au ilmin yunta, bisi ilmu, artinya mun bisi ilmu lajarakan. Nah, Sayyidina Ali disuruh Nabi lajari, Li. Mun ikam dapat seikung aja gin bisi murid nang sukses, khairun laka min humurin na'am. Lebih baik bagimu daripada himar nang habang. Onta nang habang. Ini onta nang habang ni kisahnya aja ada, tapi bendanya langka. Munnya ada harganya luar biasa. Kalau daerah kita malirang nang habang jar. Kalau malirang tu rata-rata hirang warnanya, munnya ada nang habang larang banar. Hanya sesuatu benda nang sangat mahal. Ini nilainya. Jadi urang jadi guru walaupun melajari abata sajaha, hodada rojasa, sya sodo, todo agofaqo, kalama nawaha, a dan ya. Hah? Untung aja maksud. Maklum bini guru TK jua kan, ya hafal aja lah laki. Maka ada lagi pang sidin. Nah, hadirin rahimakumullah, au ilmin yuntafa'u. Nah, bisi ilmu ini nang luar biasa, apalagi ilmu agama. Nah, banyak banar nang kada bisa, nang buta kakap, mendingan dilajari sidin, alhamdulillah. Nah, asalnya mandi wajib, arwah kai melajari. Napa, karunut buah karunut kujajing pinggir tabing, sahaja ku mandi junub menceblong pinggir tabing. Datang guru dilajari salah ja guru nitu, tahu ai arwah kai ulun lima anak sudah kena. Jangan lagi. Anu mintuha ulun guru ai jar, anu boborong aja sini serumahan. Kaya apa lo? Nawaitu sa'adah minas salamah Usman lillahi ta'ala umma. Luput jua haja guru nini. Sedikit aja nawaitul ghuslal wajiba lillahi ta'ala. Bahasa kita bulih aja aja. Bulih ai sahajaku mandi wajib karena Allah Ta'ala, tapi di hati lah beniat ini, jangan di muntung. Mun di muntung tu lapas niat ngarannya. Nang ngaran niat tu dalam hati, keinginan dalam hati, sewaktu ini, nah itu ya tu niat ngarannya. Bahasa Arabnya ngarannya imbias. Ya ka sumbahyang, aku sumbahyang fardu maghrib. Nah, dalam hati andakannya, muntung Allahu Akbar. Antara alif Allah sampai ro akbar. Dalam hati aku sumbahyang. Iya, itu ngarannya. Jangan muntung Allahu Akbar, tapi hati kosong. Atau mengingatakan kebesaran Allah. Jar guru Sekumpul tu takbiran ngarannya. Nah, takbiran kan dimaknai Allah Maha Besar. Nah, ini di niatnya ini nang hantu iblis tu, iblis tu berjanji handak merusak anak cucu Adam di niat. Nah, makanya banyak kita lahan lapangan amal-amal ibadah, ya hanya dengan niatun sholihah, bah, alim berataan, wali berataan manusia ni. Cuma di niat tadi dihantuinya. Tulak ke pasar gawil-gawil di higa, misalnya urang minta sedekah, julungi 2000, jangan berniat napa-napa. Indah toko pulang batajir, gawil pulang. Paling-palingi nang tadi jua. Sudah kalau tadi jar. Nang kadua kada membari, bemamai pulang. Nang pertama membari, tapi kada berniat. Apa habar? Nah, Amal-amal biasa aja jadinya. Lamunnya baniat jadi amal soleh. Innamal a'mal binniyat, kata Rasul. Hanya saja amal itu dengan niat. Bahaulan pang baniat. Napa niat? Sebagai bukti cinta dan bakti kepada ibu bapak. Karena kunci kebahagiaan kita dunia akhirat ini adalah bakti lawan ibu bapak. Karena abah mama ni orang nang kadua setelah laki-laki bungas kada, hirang pulang, gigi rumpung, haran dapat bini bungas banar. Kenapa? Inya baduit. Nang lain baparak badatang sing bungasan. Berapa jujur handak mambari? 5 juta. Nang ini tadi baduit urangnya padahal hirang. Ya Allah, urang Negro teh hirang-hirang lagi inya. Latak kalo. Cuma duitnya banyak, jujurnya se-M. Hanya kalo kada tahu lagi mau berapa senang uma. Terima aja sudah, terima aja sudah. Anak kita kada mau, gampang. Kita pintakan banyu tuan guru. Wah. Ada aja jalannya, inya baduit. Jadi hidup ni kada perlu sugih, nang penting asal baduit. Nah, munnya pintar, tapi kada duit, mambungul tuh misalnya. Jadi doa minta rizqan wasi'an halalan thayyibah, dan sembahyang duha ini jalur supaya duit nyaman, insya Allah. Nyaman pian. Nah, waladin sholihin, murid nang dilajari, ini kan anak jua, anak murid. Inya gin nyambat keguruan abah gin. Ada nang abah, ada nang ayah. Banyak guru jua pang lah. Nah, cuma abah-abah nang merasa aku banyak banar sudah dapat ilmu, dapat nasihat dari sidin. Abah-abahnya nyambatnya, kada salah, bujur aja. Jadi urang nang jadi guru itu ketiganya dapat. Sadaqah jariyah dapat, ilmu manfaat dapat, dan waladin sholihin juga dapat. Jadi setiap manusia hasil hubungan suami istri handak maharapakan anak nang soleh. Ini rata-rata. Buktinya maharap anak soleh, batasmiyah bakiau tuan guru. Karena doanya ini diharap makbul dan menjadi anak nang soleh. Ini abah mama pintar ngarannya ini. Nah, kiau tuan guru minta doakan anak kita supaya jadi anak nang soleh. Nah, kadang-kadang nang abah penyupan, nang uma membawa. Nah, guru, ni anak ulun, guru, alhamdulillah. Ciumakan guru aja. Dicium sidin. Nah, sakalinya mesti betakun, mamanya pang jar. Anak minta ciumakan, jadi gurunya mamanya pang jar. Bagus jua pang ditakunakan. Kada salahnya teh batakun. Hadirin rahimakumullah. Mungkin ini jazakallah, mudah-mudahan diberi manfaat, mudah-mudahan almarhum di alam barzah mendapat ampunan, maghfirah, tempat Allah Ta'ala, dan kita pun mudah-mudahan diberikan keringanan.